총 맞은 것처럼 정신이 너무 없어 웃음만 나와서 그냥 웃었어 그냥 웃었어 그냥 총 <laughs> <그냥 웃음> 맞은 것처럼 정신이 너무 없어 총맞은 것처럼 정신이 너무 없어 총 맞은 것처럼 정신이 너무 없어 오늘의 노래는 백지영의 총맞은 것처럼 이 라파르테케 베레에 총맞은 것처럼 정신이 너무 없어 Primero, chong mata. Chong ul mata. Podemos ver que en la canción se ha eliminado la partícula que marca el complemento directo. En el habla se suele omitir estas partículas. Ahora, chong. ¿Qué significa chong? Chong es pistola. Y mata tiene varios significados, pero aquí es recibir. No recibir un regalo, una carta, sino como recibir un golpe. Por lo cual, literalmente sería recibir una pistola. Pero cuando de verdad recibo o alguien me da una pistola, utilizamos el verbo pata. Chong pata, 받다, pata, 받다. Aquí, como el verbo es mata, sería mejor traducirla como recibir un tiro, recibir un disparo, un balazo. Ahora, 총 맞은 kot Para poder entender esta parte, tenemos que saber qué significa un kot y 처�om. En principio, un kot, esto sustantiva 총을 el como el haber recibido un tiro. Si es el recibir un tiro, 총 mat mazn kot el comer pizza pillar el más COT y si es en pasado el haber comido pizza pillar el más un COT una cosita más si la raíz del verbo acaba en vocal como cada el ir a casa si beca más COT si es pasado el haber ido a casa, ka más nien kot. Por lo cual, la regla, si es presente, raíz más Si es pasado, se diferencia según vocal consonante. Ahora, chorom. Chorom es una gramática que es similar a como del español. Juan come como un cerdo. Juan en. Chorom mogoyo. Estudia como María. Por favor, estudia como María. María chorom kumbuhaseo. María chorom. La gramática sería sustantivo más chorom. Entonces, chung majengot. Chorom, ¿qué significa? Literalmente sería el haber recibido un tiro. Chung majengot. Haber recibido un tiro más el como entonces sería como haber recibido un tiro como haber recibido un tiro si lo procesamos un poquito niun o un chorom, todo esto podría considerarse como una gramática que expresa como si más subjuntivo como si hubiera recibido un tiro veamos algunos ejemplos Lloras como si se te hubiera muerto alguien. Nuga jug은 것처럼 une. n u 은 것처럼 une. Actúas como si lo hubieras hecho tú. Noga han 것처럼 행동하네. En fin, 총 맞은 것처럼 podría tra traducirse de una manera literal como como si hubieras recibido un balazo, un tiro. Ahora, Chongshini no mu opso. Aquí si lo vemos por palabra. Chongshini es espíritu, alma, etc. No es muy o mucho y opso, el infinitivo, opta, no haber, no tener o no estar. Entero todo esto, Chongshini no literalmente sería no tengo mucho espíritu, literalmente. ¿Mm? Pero es una expresión que la utilizamos y chongshinyeopso, al expresar que estamos muy ocupados o que estamos liados. Y aquí podría expresar, según el contexto, que está muy destrozada la cantante, como si hubiera recibido un tiro, ¿ok? O sea, como si hubiera recibido un tiro, como si me hubieran disparado, ¿sí? Estoy muy destrozada. De todos modos, una traducción más perfecta y bonita podéis dejarla abajo en el comentario. Pues escuchemos de nuevo la parte que hemos estudiado y al final os dejaré el link para que podáis escuchar y ver la canción entera. 웃음만 나와서 그냥 웃었어 그냥 웃었어 그냥 구다좋아 어...